Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto mma mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Skang wo sarui kaham. Sarui kaham no ho takhu. Bosi ktan pho no, bosi ktan no hing gana. Bosi ktan. Chubai pho. Bosi ktan chubai. Hing khe, khakchang phi ou call receive khemo ni bo ye nini samung no gbangma tong khna. Gbangma ni thing pho call receive khe achung jora wo jora ri phi tong bo ye. Hing khe call khemo khe nung pho no sinai khe chung to keha social media, YouTube channel ni deing yo, Kaubru ni khupo sakhouhlai ye je mai sning sakhouh ye tongmo Smai TV YouTube channel ni deing yo. Aro ni editor ong ha na, hing khe kautma sisa sanaima le nini gbangma videos rao chung nuh ou, hing khe social media ni deing yo pho viral no ong tong ou nini pho, are bo ye, bo taoh wo aiskal wo de hinai at present situation no. Ang bkhaoh bkhaoh ni le ang sung ya, keha mthaima no se ang sung nai. Ang nono sisa kau sung ni mchumo, ba nini mkhu ni kautma khna ni mchumo khe bo dei, je Bru ni bsing yo taoh wo party keha achai ye, brang ni vision, brang ni lama hing ni hingmo, brang rommo mthaima, abo mthaima je Bru Autonomous District Council, are hing ye bono sainai hing ye sakhouhlai ye kta khe bahchalaimo. Abo ni tui ye le nini saoh baithang ni uaingsouhmung, akhe nini simo rungmo abo no bsa jora nung nuh hing ye, si hing ye, nini mchimo phai. Abo rao no tui ye sisa siri khe hamnai je tre tre lugo rao no pho no mchimaimo je nini maimo jora wo nung clarification je rimaimo jora wo ri khe hamnai are hing ye sisa nung no krung hingmo ni kau na. Khakchang ha takhu no do, bari khe khakchang ha question kaham khemo. Taoh wo khe chung chini takhu nung call khemo ni yo, joto chini Bru jati rao saka wo pho hambai. Boro chung silai mi, runglai mi hing ye chung kuno chung boro sakhlai phai mi ya. Chung gonotontro wo, democratic country wo chole ye thanngkhlai ni hing khe, kaham hamya discuss khe ma joto brouh ni right tong. Aro wo nini position not require, nini designation nung officer ktor ong ni nangnai, ba nini designation keha NGO mthoh ni president ong ni nangnai, ba general secretary ong nai, doesn't matter, abo kuno matter ya. Ong khe ta eje nung bekar brouh pho ongmai ou, ba student life porainai pho ongmai ou, ba part time job khenai brouh pho ongmai ou, abo joto brouh ni khe opinion tongmai ou. Abo ni karon no ang tini yo nung sung ha ba, porichoi rao le ri ya nai de khe taoh, ta khe uchih ha. Porichoi ri di, nini sningmung nung sisa ri di abo ong khe. Porichoi ri khe se sisa. Porichoi khe aini mmung Robindro Reang, para khe Gondasora ni, Dolai Tripura. Aini para khe Donbabu para, aini para mmung ha na. Ong khe panji Tomsa, aini panji khe. Ong khe ang poremo snungmo pho ma sa nai. 2018 no, 2018 bosi wo, Agartala MBB College wo BSc complete ang khe ou. Bachelor of Science degree. BSc course pai khe aini 2018 bai 19 char wo Tripura University wo MSc Master of Science department khe microbiology. Abo ni tui ang maximum minimum 4-5 month le ang study khe ha, master degree wo. Abo te sisa ni financial problem sisa tong mi. Paisouh mai ya ong ja ha, bo khe aini personal details ong ja ha na. Ong khe taoh at present time wo ang taoh wo tongmo khe Bangalore wo tong ou. Ong khe bo Bangalore wo ang samung tang ye tongmo khe IT department ni keha executive ni position wo ong ye ang tang ye tong ou na. Bo khe aini personal details ni ma salai si nani. Ong khe tei nini question no ang taoh wo chung sama salai nai. Tei nung question sungmo. Question ba moito tong khna le ne? Ta. Chung BADC, Bru Autonomous District Council dabi khenai chini houhgra, chini sir song, ata song, mama song, Bru Raikchak Raisom United mthoh rao. Hing khe tini yo Tripura raijo wo chung joto Bru jati rao ba logo proja rao, Tripura wo tongnai Bru gusti manang ba Assam tongnai ba Tripura tongnai chung Bru jati. Bo Bru ADC hing ye chung tma ni sai ni nang. Poila ma bo kauthai no se chung mchi nang. Mang mi chung sai ni nang. Abo, why required to demand Bru Autonomous District Council in Tripura? Hing khe, mang mi nang ni question mchi thai nang ou, tre keha khe Bru Autonomous District Council mai ya khe, chini Bru jati no chung brekhe existence ri nai, brekhe survive ri nai. Question kenoima. Question kethamma. Bru Autonomous District Council mai khe Bru jati ni bsa jora hampanda phai nai. Question kethamma pai ha. Question kebroima. Bru Autonomous District Council demand bo legal de, illegal de? Bo kauthai no chung mchi thai no. Tini yo Skam de sai, Chakma de sai, Mosom de sai, bini judi se ekta Sixth Schedule, chini North East wo Sixth Schedule state thaibroi tong ou, Assam, Meghalaya, Mizoram, Tripura. So, what is the meaning Sixth Schedule state? Abo no chung study khe na. Sixth Schedule ni Article 244 to Article Sixth Schedule wo soimo tong ou. Jekunu any tribe nung Sixth Schedule ni under wo tongmo ong sing khe, nini judi se population kamo ong sing khe, keha zaga wo group khe tong ye nung dominate khemo zaga judi gosemo ong sing khe, nung Sixth Schedule ni ain to dara 244 ain ni bsing yo nung keha autonomy saing ye lamai ou hing ye, chini Bharat sorkar le bung ain provide se khe ha, buktui bosi yo ha, ang exactly samai ya, 1968 de, 1954, 54 de 56 wo khe bo ain lagu khe pass khe na khe. Bo Sixth Schedule ni ain. Abo no khnang nai ye, nai ye pho, exactly wrong de right de, ang exactly samai ya ong thanng khe idea bai ma sam se. Abo khemo dei yo no being le Sixth Schedule state mo dei yo tini yo chung Assam wo nuh ou, Bodo, Dimasa, Karbi Autonomous District Council, buktui ain to dara wo saing ye brao mai, Sixth Schedule Article 244 ain to dara wo brao le maimo se baluh ha ta chung Google rao wo so nai khe nuh ou, exactly brao maimo date bosi rao le ang samai ya ong thanng bai he kroi kha ong hai pho. Ong khe Meghalaya, Sixth Schedule state Khasi, Garo, Jaintia Autonomous District Council. Mizoram, Lai, Mara, Chakma Autonomous District Council. Ong khe Tripura, Tripura pho keha Sixth Schedule state. Tripura wo khe chung skang phuh wo 19 different tribe tong, ta chung 20 different tribe bo 6, 7 month ka tong ha, Darlong rao ni recognize bai khe ta khe 20 different tribe. A 20 different tribe ni bsing yo se chung le keha Autonomous District Council, Tripura Tribal Area Autonomous District Council. Ong khe bo chini main weakness le bono. Bo asuh jati gbangma tribe, 20 different tribe wo se keha to autonomy. Abo ni karon no chini financial, chini economy, nini rangkho puisa dabi dawa, budget target phainai pho keha, asuh jati gbang wo se keha nini administration keha ADC wo se phaimo ong sing khe chung chini maithai maima rao pho, ada khe mai phrung, ada khe mai ya khe, thuh ya khe ongmo nomona rao taoh wo chung nuh ye tong ou. Thuhlai mai ya khe. Abo ni thuhlai pai ya. Hing khe bo no sagra ha. Hing khe teibo ang question khemo ang nije no answer ri nai je Bru Autonomous District Council mang sai nai nang phi. Bo khe chini Bru jati ni bsing yo chini sentiment no se tui ni nang ou. Abo se chung bono chung lekha mai mi, chini Bru ni bsing pho lekha pora kmai ba intellectual person tongnai, chakri ktor, officer ktor, tini yo nouhkhong chánai, rangkho poicha nang rao. Bono chung sisa ignore khe ye tong ou. Bono ignore khemo le chini jati khe betha keha weakness lama wo chung phainai lama wo. Bono le ignore, kokhono chung ignore khemo le khub hamthaoh ya ma manoi se. Bono chung discussion khe thai. Mami chung taoh wo officer ktor, chung sasa no chung proud feel khe wo, ang officer se, ang IAS officer se ba 12 school ni teacher se, ang le principal se, ang le 12, SDM se, ang le IAS officer se hing ye proud khe. Khe nung as a ekjon nini life wo nung sak sung ha le nung IAS officer ong ha, ba nung TCS officer ong ha. Nung ekjon IAS officer, TCS officer ongmo bai to nini jati mung le record le tongnai, bo hamkorai, chini Bru ni bsing poila hamkor bo officer hing ye record le tongnai. Himba nung abo keha officer ongmo bai le nini jati manang no le nung existence le rimai ya. Hing khe abo chini existence ni lama khano keha lama chouh tong ou Bru ni ADC. Abo Bru ADC chung sainai nangmo khe tma. Tripura wo khano chung ek number chung nangmo ni karon khe TVTG, Thematic Vulnerable Tribal Group. Hing khe bo PVTG ni study no, bo no chung study khe na bo, mangmi Bru jati rao no PVTG hing phi, abo no se study khe na. PVTG hingmo chung joto no nung pho si yo takhu, ma sa bo nung sung ha ba joto chini media rao, je viewers rao pho mchi maimo dei khe ma sa se. PVTG hingmo khe Primitive Vulnerable Tribal Group. Mukha bung souh ya, brouh bung souh ya, mukha klái, innocent, je brouh jati bai pho feel mai ou. Betha brouh hamo cholai mi, mkha betha khe innocent mkha klái. Bung kma thakma lama wo ong tong ou, chaya, tuh ya, gyan, burdi, knowledge wo asuh brain kasuh ya kho, hingmo jati hing ye sorkar upadi rimo no se PVTG hing ou. Bo khe chini jonogon rao no sisa, chini Bru gusti rao no chung ma siri ni chiya rao no ere sisa le, brao mchi lamai nai. Abo ni karon no kha ang khe chung PVTG. Hing khe PVTG khe betha khe ekdom chung khe tola, bislái tola, tongnai jati rao. Bo Bru ADC hing ye chung saimo khe at least chung chini je Bru dominate area wo chung je Tripura rajyo Bru joto suh tongmo area, nini South Tripura, nini Dolai Tripura, North Tripura, bo area no chung sai ya. Bo ang clarification ang clear khe sa ou. Ang link ong ya pho samai yo ba, taoh wo BADC ni president pho kokhono sara Tripura rajyo Bru tongmo suh area no kokhono chung dabi khe ni ya bo kau no le chung kuno brouh hingmai ya. Taoh wo chung hingmo khe tma, chung exactly, bodei bodei se chung dabi khe o hing le chung sale sakhlai ya kho ba khru de, khru pho khna ya kho chini houhgra rao ni khuthai dei yo. Are pho chung taoh wo dabi khemo khe je zaga chini Bru majority tong ou, Bru khe tongmo area population, abo no chung khnang phuh wo discussion khe nai. Bo keha ma. BADC chung mai ya khe Bru ni existence chung kokhono tuibi mai ya. Bru ADC betha khe chini jati khe nangmo hing ye chung, tini chung je lekha porainai rao BA, MA, LLB, doctor, engineer, MBBS, ba jate jat nung lekha porai thing yo pho, ba nung je chakri khe tang pho, nung je dormo tang phi pho, bo no chung bkha ri ye chung support khelai phi nang. Mang bo kau ma sa phi, chung nai nai di, Tripura wo chung regional party, jat jat regional party chung khe wo nuh ou. Chung Tripura rajyo wo khathoi thanngmo, politics regional party ni bsing yo chung brom rimo, man rimo, khathoimo, bkha mbuh bai khe chung manemo Jisu Christ no khathoi ni khathoimo, chung Tipra Motha no khathoi ou. Chini bubagra ni bini party se. Chini jati ni khe thangnai, chini jati ni khe khaukchuimo khaukchuimo, chini khe thaya le kau sanai hing ye chung no vote ri ye kplái khe. Tipra IPFT no pho chung khathoi ou. Himba tini yo gonotontro ta kau boisa khe brao ni birudhi khe ye kau samo dei klái thanng ou, himba chung, nung ang le neta pheta ong ya pho, chung kaham hamya discussion khe hing khe abo boi bthai mano le sa nang ou na. Taoh wo chung bo Tipra Motha no, Tipra Motha no chung vote ri ye kplái khe paimo ni yakgu wo, Tipra Motha rao je jati ni khe samung tangmo aro ni mini brao ni mul nomona chung, physically, mentality chung proof proman bai khe chung nuh ye tong ou. Keha, chung ma sanai. Taoh wo bo, abo no kau boisa khe gbangma birud khe ye kau sam dei klái himba, birud no ma khe nai, birud khe khe ong chung ya. Nung khe being no phil ye, nini nung kau samo no le chung, are man le chung phruh khe le tongmai ya le chung jonogon rao pho. Tipra Motha, nini views no se nung samo ba, are ya de. Nini opinion Tipra Motha, Tipra Motha and IPFT always said our demand is Tiprasa constitutional solution, constitutional right. So if you demand Tiprasa constitutional right and constitutional solution, then why you objection Bru, Kaubru language? Nung Tipra Motha rao anytime, anywhere. Nung tini phano, khnai phano, jeno mo party tongsuh no, nrao ni khuthai dei yo, kau keha no chung word khna wo, nrao tma sa phi, Tiprasa ni mai khuinai mang no chung sai ou, Tiprasa rao ni right no chung sai ou, Tiprasa rao ni constitutional solution no chung sai ou hing ye sanai rao chini bubagra pho sa ou, ba tre Tiprasa ni, Tripura ni joto suh regional party khe nai nini IPFT, TSP ba nini NCP rao lo bodei khe kau sa ou. Ong khe nung je Tipra Motha khe nai ba IPFT khe nai brouh se nung je nung sa ou je Tiprasa rao ni constitutional right nung sa ou, constitutional solution ni kau sa ou ong sing khe, Mangmi Reang rao ni Kaubru kau saimo constitutional right mani kau no nung objection khe phi. Chini mani kau, Kaubru kau no chini constitutional right. Hing khe nung constitutional right ni kau le saka ro paragram gori yo thanng phuh khe nung lecture ye speech khe phi tong ou, Reang rao ni mani kau constitutional right no khe ma doctor no nung kasaomo ong sing khe. Chung bodei ma party no brekhe chung khathoi mai nai, brekhe khathoi nai. Abo ni karon se chung bo BADC hing ye je ata song mama song chini sir song je party kta snammo ni main purpose le bo se. Hing khe, bo se party taoh bo BADC, mane Bru Autonomous District Council mai thanng hing khe bini, tai phuh wo je nung no question khemo dei, mane bsa jora hampanda tongnai, abo no sisa siri khe hamnai. Do, bo BADC chung mai thanng khe, nai nai di chung, kuno ekta jati, bini jati no existence khe ni khe, nung pho si yo nung no explain khe ya, joto chini viewers rao ba chini jati bongso rao no ma siri se, chung silaimo runglaimo salai ya khe ong ya ba. Jekuno ekta jati no survive khe ni khe without keha land protection kroi mani nini jati no survive khe ya. Maybe you may be officer, IAS officer, maybe UPS officer, ba you may be IAS officer. Nung IAS officer pho ongmai yo, ba UPSC officer pho ongmai yo, ba TCS officer ongmai yo, ba nung DIG ongmai yo, DCP ongmai yo, SI ongmai yo, SP ongmai yo, nung principal ongmai yo, maybe. Himba nung abo nini designation bai nung nini ksung ksung nini next generation rao no nung tuikhouh mai ya, nung taoh ma sanai chung takhu ni, ta rom di nung takhu, aini takhu nung rom di ta nung professor. Ta nung professor ong mi hing ya nini bsu bsa no je nung professor ongma dei khe nung khemai nai de. No, you can't do that, nung khemai ya abo dei khe. Hi abo ni karon no permanent solution se chung nang ou. Permanent solution mane juge ni miyat pai ya ma taoh, Kaubru bai khe sai khe paisa khe, manoi no miyat painai ma bai miyat pai ya ma chung si no. Miyat painaima manoi tma. Nung taoh wo mi political ni, nini designation no pho nung MLA ongmai yo, ba MDC ongmai yo, ba nung CM ongmai yo, ba assistant nung EM ongmai yo, ba ekjon member ongmai yo, chairman ongmai yo. Hing khe nung abo chairman, member, MDC mo, nung bo sip suh chánai, ba nung je thang tong sa, chá pho no tong khna da, okay. Thang tong chá tong khna nung khe, nini ksung ksung nini jati dei khe nung MLA, MDC nung CM dei khe nini jati bongso le nung tam dei khe chámai ya. Abo ni karon no bo chini je designation rao at present no chung MLA, MDC, CM, officer tongmo rao le just chini life tong sung ha keha temporary se. Hing khe temporary manoi ya le tma phi. Temporary manoi ya, miyat pai ya ma, muilo pai ya ma, colour kaoh ya ma, rung kaoh ya ma manoi le tma phi. Chini Bru jati ni baoh ye. Chini Bru jati ni baoh ye colour kaoh ya ma, rung pai ya ma, kcham ong thanng ya ma, tre se kta ni se kta khe ong thanngnaima manoi le tma phi. Power pho tre power mai ya khe uatnaima manoi le tma phi. Abo kha no ADC. Bru ADC. Bru ADC hing ye mai thanng khe tma ong thanng nai, keha dristi hing ye se, nung abo je taoh wo je dabi khenai rao, brao dol khe kau tha lam tha ong ye mai nai mai ya to chung si ya kho, bo to chini unity ma nai nai, chini unity bese ong tong bini sorkar nai nai, governor nai nai, abo chini thing tong si ou. Abo chini maithai maima rao se, brao le akhe khe mthe, akhe souh mthe, chung salai tong khe bo le, chini imang le our dream always will be dream. Not practical. Abo dei ong thanng nai. Abo no chung lugo proja rao, nung any party khe di, any religion khe di, bo no birodita ta khelai di, chini Bru rao ta khelai di, ang humble request khe wo, aini bkha bai khe kaoh ye kaoh sing khe ang sa ou. Nung je dormo khe di, je party khe di, being le being, being sanai khe sa pho no tongthou, saya pho no tongthou, chung abo no le mungha khe mai ya ba, chung chini chung, bo chini dabi no le oppose ta khelai di. Ta kau mang mi akhe ma saphi, bo Bru ADC hing ye chung mai thanng khe taoh chung takhunoi, chini nung ang thoi thanng, waiha le purthimbi achai thanng le thoi thanng nai chung le. Thoi thanng khe keha ADC hing ye mai thanng khe, keha chini Bru ni keha nougkha ni keha athukroi, keha karamo, keha chini Bru ni kasnai ni thonglai ya karung, chini keha Bru ni keha headquarter ba, chini Bru ni keha capital hing dei pho samai ou. Ye abo no se, abo chini Bru ni headquarter ba capital ba, kasnai ni thonglai ya karung ba nougkha ni dei khe keha athukroi dei khe chung kara nai khe Bru ADC sara dei khe chung kara mai ya, chung phai nai mai ya. Mang mi ya kau mane srai kau khe, mane srai kau taoh jeta nini kau ni bsing deing yo, Bru ni pho existence and survival ni baoh ye BADC no nang ye tong ha. BADC nang ou, bo se chini Bru rao ni baoh ye le permanent solution. Are hing ye, mane nini je, nini illustrative je taoh wo discussion ongmo ni bsing deing yo khe bodei ma bthaima no mai ha. Hing khe, boro wo, bo saing thing yo le taoh nai di, ang keha sani mchumo le. Bo saingmo ba tre keha no kha dugu ri nai ni baoh ye de, tre keha no, mahinai hamya khe nai ni baoh ye de, are ya khe ba, bo le sasaoh ni mai panda baoh ye, bo le saing mi se, abo khe de nung le uaingsouh, brekhe nini uaingsouhmo le. Bo dui ADC demand khe, kuno jati bai phailaima, kuno jati no dugu rema, kuno jati bai bulai tailai, danga phaji khe ma, abo kuno kokhono kau proshno phai ya, abo purpose ya, bini jati ni bkha no chung dugu khe ma, bini jati no, bini bai bini zaga tongmi no seh ye chung bulai tailai khe ma, ba bini no saphi ma, bini community, bini jati no chung sa ma, abo kuno proshno se phai ya, kauthai se phai ya, bo chini Bru ni dabi khe, je ain to dara wo Bharat sorkar no Sixth Schedule ni ain to dara wo boro le nini saing saing saimar tong ou. Nung no le ain se snampai ri ha, saing la di hing ye nung no ain se snampai mo ong sing khe. Aro chung Bru rao saimo to kuno oporadh ong singmo to kroi le. Being je sa tong pho bo no le chung kokhono chung mani mai ya. Mani mai ya. Mane being no, being bai bahlai nai ni baoh ye ya, hing khe being no hamya sanai ni baoh ye ya, being no bkha dugu ri nai ni baoh ye ya. Being no disturbance khe nai ni baoh ye ya. Himba chini Bru ni mai panda no se chung saim se hingmo mang ha na ne. Hing khe tre the ang sumchumo, taoh wo khe gbangma brouh se. Tripura ha the wo, chung nuh ye tongmo no, hing khe keha kau khe Tiprasa thansa, are hing ye taoh wo chung salai tongphi ya de, tai nung sa thing yo pho no, koduga le mai soing nang ha. Khe boro wo le bo saimo bai le Tiprasa thansa hingmo ma, are ya khe ba Tiprasa rao ni gbangma tre tre mthoh wo pho samung tangpai tongma political ni je mthoh. Abo tre tre mthoh wo samung tangpai tongnai rao ni baoh ye le disturbance ong ou de ong ya, kasomung phai ou de phai ya. Bo khemo bai le chini Bru ni sahka wo, tma hing nai demerit de bangkuh na merit de bangkuh, abo no sisa chung no siri khe ham nai. Do, bo chini dabi khe kuno brouh no, taoh to demerit bai merit abo no ang asuh le sisuh ja ya kho. Main kau khe, bo chini je demand, tai pho nung je question khemo. Taro nung sungmo sa pho tha sa repeat khe ra nai nini question sa. Mai nai taoh to Tiprasa thansa hing ye sanai dol tong ou. Hing khe sabka saath, sabka vikas hing ye pho sanai dol tong ou, are ya de. Mane srai kau san thanng khe, abo dei khe ye sanai tong ou. Ada khe bo pahari Bangali bai bai, mai nai abo dei khe ye sanai gbangma no janja ni kauma tui ye samung tangnai tong ou, mdol, political mdol. Aro wo chini Bru rao pho samung tangsinai gbangma no. Are de. Khe abo brang ni baoh ye le, bo saimungma baihkhouhmo bai le, brang ni baoh ye le khaukchimo de tong, na, mai nai merit de tong, demerit de tong. Brang ni baoh ye le kasomung de phai no, abo brekhe uaingsouh hingmo kau. Kasomung bo chini Bru ni je demand ni thing yo je, bing bai khe, kasomung rao le chung taoh wo social media rao dei khe sasu nuh ou. Are pho bing no kasom mi pho nini mai khai mai man no saimo to khe abo to legal ba. Abo to legal ba, abo ni karon no chung kri to ma kroi, mami bo kau ma saphi, sabka saath sabka vikas joto bai no mili lai tong ou, taoh bo khe phehlai nai ni question khe bo sle. Bo sle. Ong khe ta nung sao je Tiprasa thansa, Tiprasa thangha tha. So, taoh wo chung Tripura wo chung kbangma Bru jati rao phungthou, Bru ya phungthou, chini takhu Halam phungthou, Jamatia takhu phungthou, chini takhu Debbarma phungthou, Tripura phungthou, joto se, Bru, chung mchi ye ta ye nai ri nai. Taoh wo thansa, thansa ni definition tma so, what is the meaning, unity means? Chung Tiprasa thansa hing yo, Tiprasa thansa ni bini definition tma phi, bo chung Bru rao pho erase khe mai ou, kaugboino sa ni thanng khe. Definition tma, definition le chung respect each other. Nung keha bai keha respect rimo, keha bai keha mai khainai mano ta rom di chini. Chakma Mog rao tong ou, Halam tong ou, ba Molsom tong ou, ba Mizo tong ou. Tini Chakma rao pho mma ni kau tong, bini pho always bini mother tongue, bini constitutional right se bini mai khai mai mar tong ou. Tini Mog ong pho bini mai khai tong ou. Same chung Bru rao pho chini kau saimo pho, bo le chini constitutional right se. Abo chini constitutional right no se kasaonai, bini sungnai sbo kasao phi, chini takhu, chini sir Bomnang Animesh Debbarma, assembly session wo, Kaubru kau ri kau saing bai saing, ata bo chini sir Pramod Reang song rao brao dabi khe phuh wo, Animesh Debbarma sao, keha jati ni kau no recognize khe ni khe abo jati bung bro ni phai, bini deso bro phi, bini rajyo bro phi, bo kau samo, ekdom bo corona virus slái hamyama virus se. Bo kau no bung brekhe erase khe phi mai. Bung bo kau no brekhe erase khe phi mai, bung tma san nai. Mangmi bo kau no erase khe phi mai, brekhe erase khe phi, that means ma, Reang rao ba Tipra, Reang rao khe ba Bru rao khe Tipra ni brouh ya bo de san nai. ba brekhe sa nai, nung bo nini kauthai ni meaning wo kma bsa jora kuthu tong, gbangma chung sa ni thanng khe, indirectly kau sa ya mani, directly he kau sa khe gbangma chung pho samai ya arpho, chung bo kau rao no le chung sa ya. Chung pho samai yo sa ya na. Abo no. Laipai thanngmo ba, laipai thanngmo ba. Arpho no samai kau baihkhouh hing di, kau baihkhouh ha. Baihkhouh ha. Acha, hing khe ang paithoh wo sung ni mchumo khe bo ni mainai chung discussion khelaimo, kauma salaimo je topic no tui ye salaimo to bo no ha, ang khathoi ou, joto lugo rao pho, bo kautma bai no brao ni khaphang ni, mainai uaingsouhmung pho. Ang bo, nung nini somoi sa ri khe bo 2 minute ni bagoi, 2 minute bagoi sa samchumo tong ou. Bru mnusu chini joto Bru jati rao no ang, chini Bru jati rao no ang saka bo mchu ou. Chung chini mindset, chini sentiment, chini attitude o chung toi nang ou. Always stay freedom, take freedom. Juge ni brouh ni freedom khe tong nang ou. Being ni rule, being ni control, being ni under o tongnaima kokhono abo jati bung develop ong mai ya, bo kau no chung muito khe nang ou. Ma, wang mi keha formula example ri nai. Chung takhu rao je sinai rungnai rao si no tong ou. Arpho je sasu si ya khorang khe ye ma sa mi. Chakma chini takhu rao no nai di, brao no ham, brao Chakma rao ni chini Bru rao gbangma snungthai tong ou. Chakma rao ni thing pho snungthai tong ou, tini, Skam rao ni thing pho snungthai tong ou. Bam brekhe chini snungthai tong ou. Chakma rao kuno jati ni under o bini rule ni control o tong ya. Differently, Skam, Chakma rao Mizoram state o tong ou, himba tini Chakma, Skam ni under o tong ya. Mang mi brekhe tong ya, bini autonomy tong ou. Aro brao ni Autonomous District Council o Chakma rao, brao CPM sorkar no de tui binai, BJP no de tui binai, Congress no de tui binai, joto kisu all of department se brao rule khe tong. That means brao freedom. Mizoram o tong pho freedom Chakma rao. Tripura tong pho freedom. Chung bo dei khe de tong ro. Assam o bo Assam, Assamese rao ni rule. Chung je keha bini rule ni bini control o tong ou chung. Bo khe betha chini sláimung ma nang ou. Sláimung ma nang ou. Bini no khe chaya hamya sa di mon kautma ya. Nini maithai mai ma no nung saing di, nung freedom khe tong di. Nung anytime, anywhere nini maithai mai ma no sani chakri di. Bo dei khe tongnai nang ou. Abo no ang kabo mchu na chini bongso rao no. Ong khe bo sa sapai ri nai. Bru ADC chung je khe pho chung Bru, taoh wo chung existence juge ni kau sa ou. Chung taoh wo NGO mthoh gbangma tong ou, chini ata song, chini mchei mchu soman rao NGO ktor ktor chini Tripura wo pho tong ou. Chung bo asuh NGO mthoh chung samung snammo rao ba chung bo BSM rao ba YBA rao chung snammo ni bini main purpose ma chung naihoihmo tma. Chung naihoihmo tma phi chung Bru jati no develop khe ni hing ye chung chini purpose le asuh jora no tole tong ou. Siphai di, bahcha di, hing ye chung mention khe ou chini motto rao wo pho. Nung siphai di, bahcha di hingmo, nung brekhe bahcha nai, nung brekhe siphai nai, abo chung question raise khe thai. Hing khe nung Bru jati no se, nung siphai di, bahcha di. Bru jati no develop khe nai khe abo develop ni main yarung le tma phi, develop ni main power le tma phi. Without political power kroi mani keha district council o nung keha nini jati no nung keha bini control, bini jati nung no dominate khemo, bini nung no rule khemo, bini ya, nung no tui khemo ni bini yak ni yokmo, abo existence ongthai, biphuh chung mai nai. Abo existence thai without Bru ADC sara kroi. Bo kauthai no se chung ada brouh rao si yo, kaham khe no without doubt si yo. Are hing pho kuno no kuno karon, political ni karon wo bo kautma no sara ya ong ou chini Bru houhgra rao. Sai kau khe bo se. Mangmi tini yo Chakma khe saingphi yo khe Tripura wo, Kamu saingphi yo khe Chakma rao brao ni against khe mi ya. As a Sixth Schedule state wo tong mi brao pho saingthai saingma tong ou, alwaysly. Kam pho tong ou. Joto Tripura wo 90 different tribe chung sainai hingmo kautma ya, bo le jan jan ni issue se. Nini je gothemo tong khe nung saing di, nung no ta saing di, saing di chung sa ya. Arpho chini maimar, maithai no khe chung Bru rao khe saing ya, ar si kau khe. Do, do, do. Hing khe je nung samo ni bsing di yo no, je mchi mchu tongnai pho mchi painang nang ya ang ma uaingsouh ou. Are pho, bsa jora wo bo ni haba wanai wa ya, abo to lugo proja khnamo ni yakgu wo lugo proja yapri semo se ya wo se phainai ba ya de. Khe ang keha ro paithaohmo wo ang nono sung ni chumo tre jora klauma ong tha ba, hing khe, sa paithaohmo wo ang kau sung ni chumo khe bo se, je taoh wo, Bru Raikchak Raiksom United je kta party khe Bru ni je achai ye tong thing yo. Abo achaimo ni committee yo le nung le mohasi nini le aro wo mainai nung pho gbul singmo de tong, ba membership wo kma kma wo abo dei ma de tong, are ya khe ba, keha lugo proja ni bsing yo nung pho keha, mane supporters khe ong ye bo kautma rao sam de, abo sisa siri khe ham nai. Bo question khe ma bari khe nangmo question se khakchang ha. Bo khe tini la tini ye, aro ni brao party kha phuh wo ba brao mek snam phuh wo aro le ang kroi Tripura yo pho kroi ba Mangalore yo pho tong phi ba. Ong khe bo BADC je start khemo, skang pho daiha pala ha le skang raisa 2019 yo. Aphuh wo pho chung physically wo ang thanngphai mai ya pho chung kaukti rao le chung krunglaimo tong ou na si ya. Chung akhe khelai khe hamnai hing ye chung krunglaimo tong ou. Ong khe taoh wo bo Bru Raisom United rao bai pho tini yo je aro ni president rao bai khe direct khe chung krunglaimo rao le kroi pho taoh krunglai ni hing ye chung krunglai tong ou. Arpho janja ni chung silaimo porichoi ri ye tong ou na chini channel tong ou, chini line tong ou. Bodei khe at present time wo aro ni kuno sodosyo member le ong ya khou, as a Bru jati hing ye brao ni demand no hamyag ye. Brao ni demand no chung ang personal pho hamyag ou, ong khe joto chini Bru jati rao sahka pho phai ni khruh di brao no, bkha bai, mbouh bai, tini rangkho poicha wo nangkhruh phi mai ya pho, chini jati ni baoh ye se saing phi ba chung pho joto no phai ri na hing ye, ang personally pho ang le bura khai la thatui tong pho ang le bo le ang tong ou. Tongkha wo, tongkha wo, tini yo aini sahka bsa jora, brao ang no samung nang ye tong ba taoh wo party khenai rao ni sahka pho ang sa ou, abo le ang si ya are pho, ang Bru ADC demand wo le ang tong ou jugeni, ang tongnai, ang sanai. Aro kuno aini maithai mai mar sathai kroi pho, ang ek poicha sti ma cha rang kho poicha ma tei pho, ang le jati ni khe le ang bo kautma no le ang sanai. Do, do. Khakchang ha hing khe, jora klau mang thanng haba, tre le jora lamai sinai ya. Masing kchangma bai, masing kchangma, hokhu de, mainai mkhu de, hokhu pho baihkhouh tongmo ni jora. Bo sa ek second, ek second tha sanai. Chung krunglaimo tong ou, chung taoh wo as a member hisab dei khe le ang to le tong ya khe, arpho chung krunglaimo tong ou do. Chung krunglai ye tong ou. Chini kaukti tong ou do. Chini kaukti tong ou, chung krunglaimo tong ou. Bo chini Bru Raikchak Raisom United rao pho chung ang krunglaimo tong ou. Brao pho ang no krung ou, ang pho no brao no krunglai tong ou na si ya. Emne aro ni member khe le ang ong ya kho na, are pho. Do, do. Khakchang ha hing khe. Hing khe, hor kaham khe do. Bari khe khakchang ha, bodei kautma salai ma bo ye. Do, do, khakchang.